Heimir Örn, tryggja marka tap á heimavelli í reyndar alveg hörkuleik. Hver eru svona fyrstu viðbrögð? Bara hundsvektur, við hérna Valsand er reyndar leitulega leikinn, þeir voru hrikalega öflegir, sérstaklega okkar gömlu skjólstæðingar, Geir og Gummi og hérna Þeir voru hitta rosalega vel, en svo sem einhverju boltar sem Tómas Markmann átti að taka, en hérna Ég bara, við vorum komin einu mark yfir og fengum hann algjört aulamark á okkur sem var alveg krúsial mark, vil ég meina og þetta litla atriði skipti ótrúlega miklu máli. Þetta er svona annan heimavöllur röð svona kannski sem að Gárungandi sögðu fyrirfram því að vörnin og hlaðplaupin er ykkar sterkasta lið bæði hérna á móti Stjörninni þá þarf Stjarnan hafa náttúrulega verið sigurleikur þá kannski er það frekar sóknarleikur sem er að blómstra, hefur ykkur að skýringar því? Það náttúrulega bara út af því að Sigþór bara sjóandi heitur, sýsikallinn og hérna hann dregur rosalega mikið í sig og hérna það kannski ástæð fyrir sóknar gengur vel að hann bara stíg upp á hærra plan sínu fyrra og að spila rosalega vel en hérna Já, varnarleikurinn sko hann var samt betri núna mot Stjörnunni, miklu betri enda hérna var ekki annað hægt en hérna hann vantar, nú vantaði sko markvarslan á móti Stjörnunni en nú var bara vörnin ekki markvarsl Það eru fjögur stig eftir hérna jafnmarga leiki Ég ekki að fara að meina fleipur þar Ertu sáttur? Nei, ég ekki sáttur Ég ekki sáttur við þetta tap Haukaleikur var allt í lagi en við höfum getið tekið stig þar og þetta var agalega klaufulegt í lokin verið að segja og ég hef viljað sex allavega af átta Svona fyrir einhvern sem hefur verið þetta í nokkur ár fylgst með ykkur Það virðist vera einhver önnur svona stemming samt yfir bæði áhorfendum og húsinu það einhver meiri ákveðni, finnur þú fyrir þessu líka? Þessun enn meira svekkist að tapa þetta var alveg tekur rosalega inn á sig, jú ég alveg sammálið því að hérna það verður fljótt að fara að við höldum áfram að tapa Það bara heimaleikur næsta sunnudag og því væntanlega ætla að taka stöðu fyrir honum Já, sunnudagur, klukkan 3, það er alveg Íslandsmeistararnir, þeir eru hérna hörku lið og ekki alveg búin að ná sér strik en þeir eru alveg svakalega gott lið og það þarf að spila topp leik til að vinna þá Takk fyrir þetta Heimir Já, takk